Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, Aye omorigereria o Ndizi TV, kera engaki, kera ewiki, ngokoretera tore amang'ana amaya naende amansu y'ekegusii, rituko ria rero tore esafari yokogenda mpaka etinga, kare abanto mbagachire etinga eria yaroche ya amache, bono twaimokire na abagaka aba, bachia gototebia naki etinga ekoigokwa, batotebia igaa ng'ai, ng'ai tore, ngoika tore ase etinga eyio. Igo tomocha korigereria omoroberio oyo, na omorero ogocha kera rituko ria Aramisi koansera ense eyemo na enusu mpaka omoerio. Igwa, bosio bwa kare mbwagasirwe na biberi, bosio bwa kare mbwagasirwe ne chitinga echi chiacha chi'esitima. Bono iga abagaka aba ngototebia bare tiga ndababori kwanza inee, tebanga amarieta naende ototebi iga ng'ai tore. Ototebi naki ndoche ki ore bono toikire ase tokogenda gochia ng'ai? Mbuya mono Siko, ase amarieta aa nkorokwa George Nyakundi, mointo Neria Magoma mosubati bw'Onderi o Nyandonge, na Charles Nyakundi mointo bw'Onsongo Mosito, Mosito o Michira, Michira o Riose, Riose o Gatumba, Gatumba oyo noyo o Kimonge, aba naba abasweta bainto bo bo bokione gose kirwa, eh, abasweta abachukorori ba Nyaboke omokungu o kabere omogusii. Mbuya mono sana. Aiga Ehe. ekero magokoro achete igaa ebwateranetigwe agacha etinga eye, Noo omomura oyo okorokwa Charles Nyakundi Onsongo aiboreretwe nchera akarokwa eria bogonko karokwa Nyataige. Nyataige. Bono oroche oro Nyakundi ominto gwatokwanere buya, korwa ase ndoche rogotirimboka korwa igaa, nindoche igaa, oroche oro rochagete korwa aa, ndoche amache nakara ase akaratambe sana, gose korigereria ase aratambe sana sana kara amura ase aa natambe kweri. Korurugura bono nyakundi, korwa nyakundi bono korurugura ng'ai na gochia asore ogochia ng'ai. Oroche oro rokorokwa Charachani, Ehe, korwa abwo Nyagiti, Ehe. okorwa ehe, Nyagiti. kwa rogora amanyansi, na rogora ange esangero. Ehe. Oroche oru bono naru rominyogete rokagenda mpaka bogere, rokorokwa Echarachani, na aiga ase tokogenda narisi bagotera na Echarachani yamerete Nyaboke omonyoncho. Oh. Noo totaete kogenda. Ase Echarachani ya Inee omogaka aye notebe amarieta ao gokona gosuka gocha iga iga, ontebie amarieta naende ototebie gose aye ngwachiete tinga gose ne chiombe chioka kwaye korisia. Amarieta ane nigo nkorokwa Peter Bogonko Onundu, omochokoro o Sakagwa. Mama nere okorwa Sakagwa. Sakagwa ore ero gose oria o kare? Sakagwa oria omokoro. Oria omobani? Oria omobani. Otebete ng'a tiga amandegere ame getembe. Ambe getembe. Oyo obabwate abamura ayaye. Ng'a nyaye. Oyo otabwati abamura takonyara. Mama nere okomorwa nyuma. Moramu kang'iti, oyo moka ogworo, omayoki koba oyo okabere ase omong'ina oyio. Sakagwa omonto o riogi, riogi monto kimang'a, kimang'a monto omogesa, buna mbamanyete. Inche nkaga aiga, inche bono sakagwa iga are mochokoro, iga ande mochokoro oye, riogi na esokoro oria. Igoro omochokoro osakagwa korwa ensemo y'omosubati gose ey'omomura. Ensemo y'omong'ina mama nere mosubati omwabo sakagwa okomorwa nyuma. Aye oria otorigereretie otore enchera tokonya gosuka ng'ora tokona kogamba na abagaka aba atorochie ase etinga, aiga tore echarachani. Aria ase mogokumia boka omonyoncho yategogete ekagenda nere noo torochie. Igo bono, naende taiyo oranyore mang'ana aya, igo orayanyore oka ase DCTV, naye gokwayanyorire oria ondigereretie, tebia abamino ng'a amang'ana naro aa. Agotoka inee nyakundi? Aye ngwatometwe etinga gose ne chiombe kware korisia? Aiga, aiga nabo tware goaka ontimbu tore bosa, Yes. tware gocha twa eh, ebisati twabwate biare gotuba mpaka nse iga aria. Ekero suruari nchiarengo. Suruari nchiarengo, aiga nabo tware goaka chintimbu, Ehe. twanyora chinkonye, twaira nyomba ekero tware korisia. Ehe. Ee bono. Ngwachiete etinga ero gose aye Etinga bono ncha ntwachete ororo. Ekero tore abake ntwachete, naende komanyete omong'ina oria okorokwa Magoma, iga anyorete abamura boka, anyorete aba- atang'anetie abamura bono abamura nabo tware gocha iga ime. Bono buna otorigereretie iga aa, ntwarorire orooche ndore iga iga amache konya gotirimboka are goika goika, igo okorora ng'a iga noe ekeira kiarenge iga ase amache agotirimboka, agende gochia maate aaria, ma igaa iga okorora ng'a amang'ana nagachire gocha aa orooche oro. Bono aye buna nkogotebia oria otorigereretie amang'ana ara namansi, onde naro ogoteba ng'a imba tari bande chinde chionsi chiare gosiegwa engaki eye. Obori nabwo bwarenge enamba entang'ani y'ogosiegwa, naboigo chibando nchiro chiare korokwa omokebaru. Omogaka nomanyete chibando omokebaru? Echiarenge amamwamu na amarabu. Amamwamu na amarabu, chibando omokebaru, igo rochimanyete. Tari bando chinde chionsi chiare gosiegwa egotinga eyio, ne chibando omokebaru, chiabwate ekienia, amamwamu na amarabu. Echi nachio chibakoroka moragori siku hizi bono, gose echi ne chiang'ao chiachete chiagochia chiombe. Echiarere, echi negeturera igoro. Inee! Nyakundi, ngwateba ng'a Nyaboka akairwa Naboke mokang'u orenge oyoiretwe netinga na amache. Mosubati omwabo oyio mokamonyoncho. Mokamonyoncho orenge. Mokamonyoncho. Maga bono ase twaikire osa korigereria eye ne esasati naende ase aa natotare osa kogenda nabo orase gosoa endiba. Korende obonyansi obo oroche igaa obo, obo ne esasati. Esasati eye naro bamogusia atebete naki morero okaibora ibu. Sasati ekaibora amache, esasati nere eye, esasati eye, ase okorora esasati ere, igo bono amache naro, gose endiba nero. Narora iga nyakundi roche agochoba ng'ora ki ore iga ang'e ang'e na sobo amaete ng'a namaete ase endiba ere. Esasati eye ngokora yarenge egasi kare, nonye gekoibora amache. Nko ngosereta yarenge chinyomba chia kare, chisaiga ase abagaaka bare kobera, kobakouta ekegwesi kiabo, kobakobeka obogoro ase chimioro, ba baigwe buya, esasati nero yare koagacha. Ande onsi korwa rero aye oria ondigeretie, ase okonyora esasati ere, iga amache naro. Naende onsi ase okorora erioki rikoba, bagotebia iga omorero nokorete ki? Bono igaa, ekero oroche esasati iga amache nakorete ki? Naro. Igo bono, igaa noo osanyore ase gotaka ebundo, gotari esike eria orase ko ekorosigwa nonya ne chinyongo, nonya egotoka ase esatiti inse. Igo bono ase aa nase ogokumia, abwo tokona-koboria naki Inee, naki togokora twegerere ekegusii, tokerende kegima, maiga narorire omote nore igaa, ase okore omote ki oyo? Oyo nomosasa, oyo nomobamba. Ekero abanto bagategire chinyoni kare, baye korosia emeeto, oyo noro omote ore gotumeka orosie omoeto, eh, enyoni yamanya kobwatwa oo. Oyo oyo nomo oyo nomobamba, na oyo omosasa noyo, eh ma bono. Ande onsi ase okonyora amache are ase ekegusii kere, aba okonyora ng'a ebi emete nere oo. Oyo nomonyank omo omonyankore bono, notari okorosigwa chinkoro ase ore omong'ao oyo. Oyo noro okorosigwa Orokore. orokore rw'amarwa. Oyo noro okorosigwa orokore rw'amarwa. Eh. Ma bono emete nabo ere emiya kweri kweri. Igo ang'e suka ngogocha, suka ngogocha omose. Eh? Egento kere nare ogokanya iga. Eh, nkanya gakora nche. Ebundo Ebundo. iga yare korera. Ehe. Ebundo nero abanto bare kweaka ekero omonto atindekirwe rero, Ehe. mambia eburu. Ero. Ebundo beaka amagoro batoma chiombe mpaka roche bamanya koirana. Ebundo nero bare kweaka ekero bakorusia abare nyomba, omwaro otera gochia aria ase akogenda. Ehe. Ebundo iga ebwate egasi enkong'u sana. Chinyongo rende. Chinyongo iga chiare koakwa etintura nere ense y'ebundo Ehe. emwamu ekorokwa esike. Esike. Erie namba moja. Na abwo ase ebunda egotoka, ase abaisi baria barenge abakong'u buna aye, bare korobia chinswe, nonya emeyonsi egotoka. Nonya emeyonsi egotoka. Ee, emeyonsi egotoka ebunda ime. Omosi okweringania onga rikonde lakini omotambe. Ero, igo togendererete esafari nkwana tore mpaka ase etinga, ntogendererete orogendo twarorire twanyorire emete nere aa, bono emete nere igaa. Sokora emete eye, emete eye ekorokwa gose nemeringamu ng'ai bono yaruete ekare gosunyunta eye yaito gegokora? Eye ney'abasongo. Ey'abasongo? Igo nero yakeire chisasati rocha? Nero yakeire chisasati. Eye gekonywa amache amange kobua nonya ne chiombe. Ekonywa amache mpaka yabua chiombe? Yabua chiombe. Amang'ana amakong'u. Mwanyageti inke baria motorigereretie ande onsi aba more America, abare more chinse ao ao, iga bono tobwate omobwatani bw'omogusii okorokwa George, lakini erieta rigiya boronge iga akorokwa mosinto o Nyakundi, omwana o Neria. Nere omobwatani omwanyageti inke okonya gotoira gochia chikona iga arora gento gete, iga arora gento gete, aa ngento gete. Bono nyakundi inche gocha iga iga oratebie abanto naki, aye ase okorora kwao, buna okona gototaria gochia ase chitinga, mara gwatoira ase chinyongo, okogania kwao buya buya ng'aki orengerereti igoro y'omogusii. Emete eye yachete eye ekorokwa emegamu, gose emeringamu, omanyete ekorokwa blue gum. Emete eye erusigwe chindoche chiaito chionsi pi, tobeke ebitonto, tobeke ebitonto bamboos chiri kong'usa amache, tanga bono nonya na echarachani iga eigete iga ase tore, tanga amache tang'ana aywo oroche iga abwo mwagasiko, tanga amache mbuya are, Ehe. tanga agaichire roche amache are goeta mpaka rigena eri igoro. Aiga twatachire ase egetare, Eh. eri ne rigena rirandete rikagenda moino. Igo bono ande onsi ase okorora rigena eri rire, igo amache nakabeire amange, iga agaeteire rigena eri igoro, agaetire mpaka rogoro aa. Eh. Bono amache akeigwe, buna Amering'amu na emeringamu. ameringa batebire, sokoro ateba ng'a emeringamu gekonywa amache kobua chiombe. Eh, kabisa. Iga togendete esafari, narorire gati kare ekero abanto bare kogenda korisia, emete nero yarenge korokwa amapera, omo omopera noro oyo. Abaisraeli nabo bare korisia baria amapera, baria ebinyabitoti, ki bare bakogenda nonye na etinga eyio, amang'ana nabo arenge amaya kare abwo, waa mh, ki orosana oro nabo rore ekieni, orosana oro nabo rore ekieni kweri kweri. Etinga entang'ani. Eh, etinga entang'ani. Noo yarenge igaa. Oo. Etinga ase nare ime abwo okorora, ngokworokia tore ime aa. Etinga entang'ani noo yarenge, ey'amato etarabekwa, chitinga chiasukigwe ekiagera amache akonya gokea, amache anya gokea basukia. Bono etinga ya ya gatato nero togochia korora, yabegetwe mwaka elfu moja mia tisa na arubai sarasini na moja nero togochia korora ere gochia maate aria. Bono etinga etang'ani noo ekere ekio oigwete Buna amache ayio akwera ayo. Abwo ehe. Kai ee kweri. Omanyete konya tinyegeneti ng'a amache naisaine are ase etinga naigure igaa naro. Igaa bono ekenyoro eke ng'a ase amache akwera ng'aki akorokwa? Amache ayio onsi pi iga akorokwa Cherachani. Eye ne Cherachani? Eye ne Cherachani. Eye ne Cherachani. Ai. Karamore kange ekeere eke ndoche ng'a ekeere eke nabo gekong'ira buya. Ai. Twaikire ekeera, ekeere eke bamura. Wewe, torararate ekeere eke. Kera nkera. Eh? Eye nero yairete Nyaboke. Etinga nigo yarenge aa. Eye nero yairete Nyaboke. Eye yarenge aa nere yairete Nyaboke. Ee boss. Ai nabo toroche ekeera kera aa kweri. Okumia ng'a nekeera kia nyakwana. Wakasiko. Eh. Oo amache atebogete korwa abwo. Akarusia akarusia Nyaboke igaa. Etinga noo yarenge aria. Ah. Iga aria noo yarenge. Etinga noo yarenge igoro abwo entang'ani. Ekero omong'ina onde achete, omong'ina ochire gosaba obosie, ekiagera tabwate. Akanyora Nyaboke kare etinga iga abwo. Ekero Nyaboke asabwa obosie na omong'ina oyo omogotu kabisa, akamorina. Akamorina obosie. Akamorina obosie. Ehe. Ekero omoaka Omong'ina oria akemincha akagenda. Eh, temincheti. Ehe. Omoaka oye agacha akamoboria, na baminto, otare komoakeria gake iga nere achie koruga? Eh. Aye omong'ina agateba, Yaya, tiga agende arente ebituma biaye, obori bwaye, tomoroserie nere asie buna abande, ntokomoa. Ake igo gakirete iga, kumbe otigire omwana nyomba ase ense are gosera, rende etinga yarenge. Eh. Egatigoka korwa iga aria. Riria agotama akainyora omwana naende akaenda komwoyia. Ekamoirerania. Ekabairerania nomoaka oyio oye mpaka nomwana. Aye. Ekamotirimbokia gochia maate. Aye oria otorigereretie, naende okorora iga iga oyo nomosocho, na oria nomote okorokwa omete y'ekegusii, omosasa. Oria nomosasa. Yaani nakwo ogoteba, ase amache agotoka are ase etinga, na emete y'ekienyechi egokora egasi. Narorire omokenene igaa. Ekerundu nkere abwo. Eke nkeke. Oyo nomokonganyoni. Omosinyonto, omokonganyoni, emete nere igaa. Igaa bono tokoenda tore echarachani roche bogeka, nonya na ebinto mbiarenge aa biare koriegwa chinyabitoti, ebinto mbiarenge aa ebiya. Ebinto mbiarenge aa bigokora egasi, bono igaa, twaisire goika ase etinga eyio ndoche ere gochia moino aa, eye nare goteba ng'a omonye koayereria abanto gocha, egere bamanye ng'aki, omogaka nare aa ogototebia ng'aki etinga ekero twamoikirie oo, ng'aki yare gokora egasi, ng'aki yare gosia. Amachiko y'etinga ng'ai are kobera, naende ngochia komoboria tore na inee, abakungu nkobera barenge mpaka barenge batenenerete etinga? Abakungu mbamaete gosia etinga? Bono aye natochia komoboria ekero twaikire aria, ko ata nta ntarachia goika ase etinga tiga ndamoborie ng'a inee, abakungu mbancheire gosia etinga, gose etenenere etinga? Abakungu nabwo batakeire etinga tari abasacha. Aya gochia obare gochia basia, lakini mbaenge abateneneri b'etinga ekiagera ngokong'a ng'a etinga y'onsongo, etinga y'abakungu, Ah, ah, mokungu otenenera arenge etinga? Yaya. Ekiagera abasacha mbakararire etinga roche, Norara chi- notwara chinyinge. eh, mokungu tagotenenera, Tagotenenera. iga ararete omosiere agende. Eh, abana. Waa! Amang'ana amansi bori, etinga eye nabo yarenge y'engencho mono engaki eyio. Chibando omokia barobwo gwateba naende obori. Obori iga twabwate obori arakane. Arakane. Nyankundi. Obokori nyankundi. Nyamarege. Nyamarege. Korende Enyaikuro. Enyaikuro. Ehe. Obobariri. Mboro bwaye ngobobariri. Yes. Naende kende nkere kiaye gosang'anigwa obori obwo bwamanya gosiegwa Amaemba. eh na amaemba eh omwogo lakini ocha gocha ng'ora Ocha gocha ng'ora. eh ocha gocha ng'ora amaemba naro arenge kare bono etinga eye mwabaigwa igure baria motorigete naki inche are moteneni bwa etinga tare koba mokungu Mokungu tare kobera ong'atenene. iga agocha asie agende Notwara abakungu ikomi. Eh-eh. Notware chitinga ikomi, naye bweka ogotenena chionsi. Etinga njarenge gotenenerwa na mokungu omonyene etinga goika abe omosacha omonto obwate chinderu kabisa ah nabo baika ikomi yerende teiyo. Okay. Eh, eh. Inki okagerete abanto bare kwangera go bakungu mbabere roche? Esababu boronge kabisa neri. Buna naki? Babere roche yabeire bobe. Ogotomana. Yagochia onsi. Ah, sio. Sokoro kiagotosa iga tagwancherwa abwo tinga eyio inche yanya koba ibere roche. Etinga neyemo. Ah, iga ng'a omong'ina iga amanyire buna etinga, igo tinga nchikoba ibere. Ah, omogusii na omonto omong'aini. Eh, omong'ina amaete amanyire buna etinga, naende nere ogochia etinga, naende nere okoibora abana, igo nere etinga egosia abana, yareta abana, igo naende takoba etinga ende naende roche. Eh, tiga toragenda bono ebureki ake igo, torasoa ase chituka kidogo, tokoirana, tomanye gokoretera amang'ana aywo buna are, egento getobegete aa, aye oria ore America, otanya korora etinga rero nkoyerotire roche orogendo norotambe, bono etokonya kogenda ng'ora ng'ora mpaka ngoika tore ase etinga eywo, tomanye ng'aki etinga igekire. Ntochi komanya koboria naki inee, nyakundi, ntochi koboria ng'aki inee etinga aria mpaka ase ekebarabara. Mbinto ki biare gotumeka korosia, na echuma nere yare koba inse aaria enga buna esindani, ebi bionsi ngogotebia tore, tiga toragende ebreak tokoirana, ngogotebia tore ayande. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Peak Uniform and Sports Center nigo bakoroisana koni chianga buna chi T-shirt chiria chia round neck na chiria chia collar T-shirts. Nkonya bare chisweta, chishati chi'emekono emieng'e na chiria chi'emekono emetambe. Nkonya bare ebitambaa bi'okwara borere na biria bi'ogotuntuba emeito. Nkonya bare chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'engoyo y'amagoro amo neria ya netball. Nkonya bare chisocks, chijezi, chitai chie chisukuru ao ao. Ase boigo bagokora embroidery, nkoroisia bare chisweta ase bakobeka amariko, yaani labelling. Boigo nkoroisia bare na koonia chianga chia KMTC egati y'obokoreri bonde obonge. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building ime y'omochie o Kisii, ayio are ang'e ne supermarket ya Shifling, gose nabo ogoakera Ruth esimi goetera ase enamba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Naende nentunda ende omorigereria o Ndisi TV, naende echi nechingekero chi'omogusii tokona kobwatia ng'a ng'aki emeri yarenge. Bono togende kobwatia igoro y'etinga. Nyakundi nabo orase gotoeresa naki ama oroche ngento ki? Oroche noro separate na amache? Naende ase togochia etinga, mbinto ki bire oo togochi korora? Mbuya mono, mbuya mono. Oroche na amache, oroche na amache ebikoenda amo, na oroche ndori rokorokwa erieta. Na amache aro na amache abwekaine nonya naria embura na amache, lakini orooche ndori rokorokwa erieta buna bono, oro togochi korora noroche ro rokorokwa Charachani, twasire Omwaka goika. karatenene abwo aye nabo nakororire aya aye betenene aya aya aye ee narorire oyio oria. Eh, ori nere- Ng'aki ndoche ori nere anga buna engineer. ekieni buna omonyene bw'etinga iga. Ori nere engineer, naende korwa kare korwa Eh, koro, yeah. mokungu tare gwokia tinga. Eh, eh. Yaya mokungu tare gwokia ekere nere ne etinga ende, omosacha bweka ore Ine gwokia. nyakundi ominto gaki tiangobwate mono, tomanyani ingo na omogaka oyo. Mbuya mono. Mwaka Nyarugunga. Eh, tata. Kai Nyarugunga akorokwa? Mbuya ore. Nyarugunga. Yes. Kabisa. Nyagunga ong'o? Omakori momai. Kai. Aiga no. Ah, no se toboiborwa Ase ng'aki akorokwa bono? gesangero. Gesangero. Ah, bono ngesangero roche. Ah, ngesangero roche. Bono buna twachaka moino ase naikera aria. Ehe. Boundary noo echagete enchera eywo twatira gotira na natira. Ehe. Osoko oyane. Eeh. Korwa moru kwensi mpaka esukuru ekare konyamari bare rogoro gesangero. Ehe. Gochegwa onye moino onsi mpaka moino aa na oborimo okaete bwaito efamiri yaito. Oywo okogwa omomanyi. Igo bono aye no aye no omoinchini bwa etinga gose etinga ne asokoro yao? Eya tata ominto. Eya iso. Ee. Oo. Ee. Naki ekobakwa nebwate rieta. Aa bono egokuna echarachani, echinga ekare omonyoncho echarachani. Noinyo- Noinyore ogotera gete gwateretwe ekero echarachani yairete enyaboke na monyoncho, yaani nyaboke omonyoncho. Ogotera Eh. echarachani eye. Ng'aki ogotera? Eh, Ng'aki kware nyaboke oyo ng'aki no- noinyore buna etune yaye kware kogenda ogotera koria. omo- omwaka naomanyete amo. Eh, charachani, eh, Karo omonyoncho, eh, charachani, eh, karo omonyoncho, eh. Ekaira nyaboko eh, na nyakundi omwabo na omwana. Wewe, eh, charachani, eh, karo omonyoncho, ekaira nyaboke, eh, ekaira na omwana, wewe. Aye ne charachani, noche ng'a twesire goika etinga. Gwateba aye mochokoro, mochokoro Inche ng'o? mochokoro omomanyi, Mm. momanyi obo no tata ore ise ise tata ominto omoibori. Eh. Abanto bare koigeka etinga onye ose kotaka korwa magega, noisa koinyora ng'a nonde bwensi ore koigeka etinga gose inche abwate abamanyi bakoigeka etinga. Abamanyi aa tokoigeka etinga bo, nkoigeka etinga gento otamanyeti. Abamanyi mbarengeo, baria basomete igoro ya etinga nchiaye koigekwa, igo bare korigereria ase ekiira kere, ekiira. Etinga Ekiira era ki'amache. omonto korogena roria omanyete noruto rwaye koba. Ehe. Bakabua batakanyora ase orogena roche goonchoka, bateng'ana eseine. Kai. Bamanye korigia efoundation barigia amache ng'ai amache araite araete baka iko. Narorire naende ebinto binde mbikare echarachani igaa, Eh. narorire ebinto okora ng'a ne chinchoke. Chinchoke omotugo ere chinchoke korwa. Roche ng'a naende chinchoke nchigatugeire aa. Aye echarachani ebwate amang'ana amange. Nyakundi. Ai ai narorire naende echarachani Echarachani aa iga chinchoke oboke nchiga mboro. oboke mbokara tochi. Narorire emetano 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 igaa. Eh, ai ai. Nari onye oboke bwabeire mbarente mono. Mboiyo obokare nyomba oragende otomeni, otomeni bo motienyi okane. Okane. Igaa bono oria otorigeretie twachakire goika ang'e na etinga kegima, etinga eria echarachani, ndoche iga iga settings chi'amache enchera abekirwe, narora ase akagiteire, narorire iga aria, asa naragwetera aetera kando asoa goti gose iga agotira ndoche naende gochia aria. Aende gochia mura nachakire korora settings ching'ao chi'amache, igaa nachakire korora engencho eng'ao igaa. Aiga bono oboinchini bwa etinga bwachakire kororekanera igaa. Oboinjinia bwachakire, orooche oro oru ori ori roria onyene rogaetete moino, aa bono rogachete rogaterigwa na omoinjinia rokaretwa aa bono. Engineer ekareta ng'a aya bono amache akogenda ase etinga, ah ooh kweri, aa bono egasi ya omoinjinia. Igaa amache aria amanene iga akaetete moino, bakamanya koyobutorera moino aa bakayanacha rogoro, ache kogenda achie gokora egasi ase etinga. Ai, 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 nyakundi. Eh. Amang'ana narorire amakoku. Kwarorire engineer, engine bono ebasete Eh. tiari, Ehe. bakayakeba. Bakayabutora. Bakayabutora make. Bakegocha. Ekiagera ache amange naende nabo akoira Arase nyaboka koira onde. Abaise koira nyaboka onde. Bono bakayakeba, bakabeka torochi nare amatambe. Nabo aro. Nabo akominyokia omote oyo one gochia maate. Ai, ai, ai. Eh. Kweri, bono aro oboinchini bochagete. Ah, bono oboinchini bochagete abakong'u. Amache amanene moino, akabutorwa agacha moka aye agocha gokontroli etinga. Bono ase korigereria igaa, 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 igaa. Igaa, aiga egento nkere igaa, aiga okorora ng'a nomorangwa bw'ogosieka amache akoenda etinga, ng'a ekero batatageti agende gochia etinga basieke etinga twasiekire etinga, ebakoirania egento eke inse, basieka agende ase oroche oronene achie kogenda bogere gochia maate. Igo igaa. Egento eke morigerereti baria mondigerereti, eke Eke nakio negesieri ekemumeko, ekemo egesi. kegosieka amache tagenda etinga ekero basiekire. Na ekero batagete koigora amache etinga esie, iga bakobwata baimokia egento eke gochia igoro, amache agenda basieka naria ba moino iga iga asiekwa. Ekero asiekirwe igaa, airane asoe aria, agenda maate achie gosia etinga. Eh, kai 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 Nkorora kai. ore ekebarabara ki'omogusii. Ore Bono tari maguta egento tware eke egento gotumia. eke omose naye iga igo ogosia etinga iga bono naki mokeroka eke Ebao. ebao yogosia Ekegusii tokoga ebao egotanga amache. egotanga amache ehe Gose omorango. gose omorango omorango ehe togende engo gochia orang'orokia Bono orang'orokia iga bono amache akominyoka iga agoika achia goika ere etinga mura iga ekere sharp Ei amaiga gose eke mura Igaa bono, Inee, bono amache aino agocha asoe engoro eye igaa achibae echi ore orotuba, ase orotuba orume goika, amanye gosoa achie goaka ekebarabara nse, ah, omogusia ande onsi ase ore ande onsi ase ore amang'ana naro igaa, etakeire Nonye neserekari ekonye abanto barende egento eke, iga oro norotuba gochia inse aaria, amache nonya agosoa abwo ring'orong'ochi eria ime, aminyoka nse, achie gokuna ekebarabara nse. Bono tiga toratirimboke togate ng'ai tokogatera tochie goika ere ekebarabara? Ee tokogatera moino, ei, goika ncharoke. Ma bono aa totagete kogata nse ya etinga, tochie korora ng'aki ekebarabara gekarosiri. Abwo kare aye oria otorigereretie twarorire iga iga nere etinga eye, abwo kare igo yakagacheirwe esasati, yakagacheirwe ekenyoru kiare gosereta, lakini ase eng'encho y'ekerero etinga ere enyene y'ekegusii noyo ere nyaro, ko igoro abwo namabati abekirwe ase eng'encho ng'aki ekerero giachire. Nkoenda tore nyaro aria, tochie korora ng'aki inee, ekebarabara eke tari machieso abanchini mbarenge aa kare, wa. Wa wa wa. Kai kai kai. Ero. Wa. Bono ase korigereria nabo okorora ng'a ekeera nkera ase korigereria ekeera nkera amache ago agotirimboka akoera ekeera nkera akeera buya ase amang'ana akare korwa. Omogusia onde bwensi ase otegererete chindoche goeta tokona kogokura ng'a emete y'ekegusia ebekwe, na toranyore amache buna aya. Kwansa ekero okoyarigereria iga akoba iga anga buna amaritati, agotirimboka kimaritati. Bono ere toikire etinga, totagete goeta gose nko korwa nyaro, tochie kogenda nyaro aria, torore torore ng'aki ekebarabara kere. Kai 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 kai, mang'ana aya namakong'u igaa bono. Etinga y'ekegusii. Aiga twasoire totagete gosoa nyaro aaria ase chinchiri nyakundi inche gocha ng'aki ore kwabo aiga. Inche gocha naye inche omanyete na omoisia omoisia bwe ebit bwe chintere. Bono igaa asa tata ma bono amang'ana anga akare. Kai kai mbwatera iga mbwatera iga igaa. Abeka inse iga, toratare amache aya ime aa. Ero. Bono, iga tokogenda mpaka nyara aa, aiga ntobasa konyora enyabosongo, enyabosongo nekara. Ee tokuna. Bono, ekero okorigereria aa, twaikire ase ekebarabara keria kegonchokana na gochia konyegeria orogena igoro. Iga iga omogaka nindoche echuma nere aa. Echuma nere ebekire korwa igoro, ekamanya kobekwa ase omote oyo. Ebite ebi bikamanya kobekwa aa, bigosiira orotuba yaani ekebarabara eke. Amata, gekong'e, amata aya naro amache aria korwa aria, agoaka aria. Yeso akogenda, bono are gokoboria omogaka, Omote ki oyo obekereire igoro? Omotondo bwensi bori. Omoto ki oyo? Omokonge noro esindani eria egoterekwa igoro. Ehe. Ehe. Oba buna omosaraba ee bono, narorire. Ehe. Ehe. Ritabori. Ase ekegusii. Ehe. Ee, noche echuma. Ee. Ere enyoge. Ee. Ehe. Ere egokira ase ekirete. Ee. Ogotua. Ee. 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 Gocha riria arusigwe riamanya koba kore ng'ao. Naende oriosi gochinde ching'ao chinyia. Bono amo okonde chigocha goika, tokonyoka nesiriba. Esiriba. Ekegusii, esiriba. Esiriba. Omoto oyo bono buna otirimbogete abwo noro okorokwa esiriba? Oyo oyo. Ehe. Naende amato okabatogia igoro. Ehe. Aa ase omoto oyo okare iga. Oyo noro ogasoigure. Ekero tochia kong'uswa tochia kogenda rioka. Oyio ogacha maana yaye. Ekaba buna osoete igoro esiiro eye inse, egete nkebeke inse bogeka, kebwatete, kebwatete. Nkobwata kere esiriba? Ee. Bono eye ekontrol bono y'orogena roria igoro. Ekontrol bono omotwe oyo nekontrol y'orogena roria igoro, eng'ama ebreki. Igo ebinto binde mbire ogokuna igoro biasuka inse aa. Bono ekero togetie ase obosio boria togoka ng'a rap obobe. Obe amasenyente. Amasenyente. Eh. Tokomokia abwo igoro. Igo oko- Tokomokia iga abwo igoro. Igo ebreki yaye iga iga ekare iga. Eh, eh. Omote one oro ore ebreki. Eh. Ogokuna ebreki nekare igoro bono ogokuna omote ogocha igoro Eh. yasia amasenyente. Eh. Ehe. Bono ekero tomokia abwo igoro. Ehe. Mpaka egento eke gionsi gekomoka igoro ake. Eke. Ehe. Barabara. Ekero gwakunire aa. Eh. Oro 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 buna roteneine noro rwonde iga, rogoika igoro ase emenwa. Eh, riasenyete. Rwambeka bwango. Yarosia amasenyete. Bono riatabuna chibando buna oboria obosie bwe chingoko. Ehe. Mbuya rwambe ekochia, Ehe. etokomokia abwo igoro. Ehe. Nekero otagete obonuke. Otagete obokima, etokore inse. Yasira Oh. egento ase ne chinguru. Eh. Yasia obosie boria obuya. Ah, gwateba amache aria ase akorwa rogoro aria ng'aki kwaroka orotuba. Orotuba. Korwa amache arure orotuba agocha ase ekebarabara. Ekebarabara eki geikaransete ase esiriba. Esiriba eyio ekabwata ebureki maata ekorokwa ng'aki eye? Ebureki. Ah, amang'ana aya namasu bori. Ay, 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 ay. Kai, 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 kai. Oro fire. Bono bono, mogusii monto omong'aini, mogusii nomonto omong'aini, egetinginyi ekeng'aini. Bono aye oria otorigerereti naende bwanchete Ndisi TV, twarigereirie nyaro y'etinga, twanyorire ekebarabara nkero, twanyorire esiriba nero, twanyorire ebreki nero, twanyorire ase nare echuma, echuma gwateba ekorokwa aria ase esin ritabori echuma gete korokwa ritabori, na esindani nkoba ero, bono bono igo to totebe ng'a twarure nyaro. Eeh. Eh. Ekero abanto bare koagacha etinga ngo- ngotera bare ng'a ng'a gose etinga ng'a ng'a siee siee oriere kanyama kare riko ngotera barenge omwaka ekero bakorosia etinga. Ekero bakoyiagacha abainchini ngotera bare gose yago ng'a kemumi. Bare goterana nsie nsie ndiere kanyama kare riko. Naende erio ekerendete gochia. Bono bono ngosoa tore ime ase etinga ase eigekire, tochie koereswa na omoengineer oro ororo bwa ekegusii, atoerese ng'aki etinga eye ng'aki igoro aa ng'aki erosiri, nyaro ntwarore ebinto ebinge naende nabikwanire. Bono tiga ngotosoa ime, torore, torore etinga kweri na amang'ana noo akare aa. Odi. Asoira. Eh. Eh, bono twasoira. Bono aa twaikire kweri, twarorire ebinto mbigekire aa kweri kweri. Timanyeti gose na etaya ngotongia, Chibando Mura. twaretire. obori bwonsi mboro. Obo nobori twabekire igoro bono togochakera. Obo nobori. Obori togochakera. Okay. Obori. Aha. Ehe. Bono karatwere esango, Bono bori kerio Yatwere esango bono e- e- eke ninki bono eki? Eke. Eke ngento ki eke bono eke? Oro norotuba rokobekwa chibando chikobekwa orotuba obume. Ehe. Ehe. Okona koyokuna iga. Ase eng'encho okunete aa, kore ogwetana na egento eke kianyagera kianyagera iga, amafu na nakurire aa chiachire, nonya ninche nabeire ndoche orote eke, mafu bwachire bwasoire ime. Eke, bono egento eke eke, eke na egetabo, obori bogotirimboka gochia gosoa. Ehe, alafu eye nensio. Orogena oro korwa inse. Igo rigena eri rire korwa igoro rikorokwa ensio. Orogena norwa inse. Roganyete ro. Iga nindoche emete ende nere egokira aa, eye neye ogosira orogena rokire. Orogena. Ndonyegera. Oh. Nindoche engori ende eye igaa egasi yaye nereria eye. Ngori en- ngori eye neyagento ki? Magega na motundwe ibere. Igo ogoteba ng'a eke nabo kegoteba ng'a obori bobe obonge gose bokee. Ekero otagete boche obonge ng'ai oguna? Ogokuna motwe. Gotaka bokee ng'a ngo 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 ngobuchera boro. Abwo nabo ogobalanseria. Eh, etinga yaroche nebwate amang'ana aye oria otorigererete. Nebwate mpaka econtroller, egocontrol na bokoboke bosiboke. Beka chibando chitonye ibere ibere, gotaka ibere ibere nabo okobalance chingori echi gokuna eye okune na eria, igo ibere ibere, gotaka eyemo bado na abwo. Ah, goa bono naende tiga ng'onde aroro. Bono eye tokoroka ebakuri, ebakuri eye negotanga chibando nchigotoka gocha igoro chiacha ase. Kare ebakuri inche akabeiro? Ee akabeiro. Naende mono Gose na egetabo kiaye ngo? Etokonyebeka ase orogena ro ekero orogena roroke. Chibando echi chigoika maa, maa ntobwate egento korwa omosaraba, oyo otete aturusi boge, bogeka. Ochi kobwata orogena oromino. Bono obwatete orogena oro tobwenerete togiuse, omosaraba gochia osoe ime. Ekero gogoetananire, Ndokoruko. Eh. naro ondigeretie orarenge naki, ng'aki kiagera naende isiko ochi koria obori, obori obo nkoriegwa bwarenge engaki ya kare bwoka. Igo ekero nabori nimanyete. Naende omonto ekero are kobarwa omotwe, obarirwe omotwe obarirwe ekegusii, komotesti ng'a omotwe oyio obaretwe obeire buya, na oboria akairwe otakuna, bamanya komanyera oo. Gose bare chinkaranga. Igo bono, amang'ana aye nakomotakuna iga, naende bogwasa sana, timanyeti gose moche mong'akerie obonda, eke gwateba eye ne echuma gete, ekobwata omote oyo. Eke ngento kegwe. Eki nebiabuso bikwabusa obosie. Ekiabuso Okobeka obosie ekero Egefaa egefaa eke negefaa ekemo giokwabusa obosie kobobeka amo. Naende nkeri Naende oroche nare ase aya are asafi kabisa. Asafi ase akoroa akwabusa sana. Oye enyegete eyio. Yaani abete se. Kai buya sana. Bono, Ehe. bono, ah, eye nero naroche ng'a Tata yango egento nkere iga. eye bono nero tokona ebureki. Ebureki eria twakwana nyaro. Onyaro. Ng'a ekero otagete ko okay bono ekero otagete bo bosiegwe amasenyente, naki ogokora? Bono okomotiga igoro. Ehe, o- osukie bakororwa. Omente omente egete kende aa, egete bono okomenta egete buna eke, Ehe. na bono ogokomenta iga iga iga. Igo bono orogena rworia rwachire igoro. Orogena rwachikire igoro. Karatiga nko, kararusie ng'o ndare gose nkoirane ore inse. Aa tokorora, aye tokorora. Aa tokorora. Gokorora buya, igo yachaka egosia. Oo. Tokorora. Bono onde okonya Gochaka koira ng'ora, esibiti eria ataminokire. Eh. Ekoira ng'ora. Bono ekero ekomukia igoro, egochaka kominyoka. egochaka kominyoka mono, korora esi eyamenta, buna aria amache agete nabo okomanya ochakire. Bono ebureki eye ng'aki ekoreka ase ndoche ng'a korwa korwa okobee na okori nero, igo ogotuga ekonsi. Go- Gogutuga onsi, techi Obalance. Eh, ogo- Ekero nte- techi gosia nse moino. Aye oria otorigereretie, eye nebureki y'etinga ya roche. Egasi yaye nokorora ng'aki esie amasenyente, esie obonuke. Naende abwo kare ndire ororo abanto bagaetanire kare. Ekero omonto aetanire kare gose omokungu etagochi koanga omogaka oyio ogosia etinga omanyete ng'a nyaboke mbekere amaru, bwanga. Nere akomoganyera roche, omosiere amasenyente. Mbagakananire igo. Nabo yakabeire punishment amasenyente. Botari korieka, noruga. Bono ararosie amaru. Eh, atereki ng'a gose ndiri nachinga monene egechuri, iga amandoserie amasenyente. Igo chipunishment nchiakarurwe chi'abang'ina baria barenge abatari koigwera abagaaka engaki eyio, iga akoganyerwa roche ase eting'a, Igo. asirwe amasenyente. Amasenyente Amasenyente aroche agochia korugera amaru. omogaka nyomba, omogaka amokone ng'iti chikobi ng'aki gwasaria endagera eye. Eh. Inse inwe okogenda kwegera amachiko. Eh, Bono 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 ebiango oroserie egechuri oroserie gosika obosi Ehe, esitonjo akabeire aa, esitongo nkoba yarenge Esto. Omonto iga are gocha oreta chibando rimo, naende ogenda, oreta obori ogenda, tare Naende gotiga okorora riga. etinga eye, tari bono yachaka gosia, ekiagera narore chiti chi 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 chinse chinde nchire oo, yare gosia mpaka chia chiaera, echi chigachira aa, gose echi ne chisipea. Echi ne chisipea, naende echinse ogwachiroka, echenge chinene abanto bakobachire batano. Igo igo echi nchiri chierete. Echi nchicherete. Nchicherete chire ase echi echi. Lakini bwate chigasi ngosichire. Ngosichire. Buna riria amache aketa buna emuru eguragura. Ehe, nabo gosiere emiogo. Bono okoba nene ase amache. Ehe, bono. Twagoisiorwa igoro, twabeka aka agake. Ekero amache are amange mokobeka ororito. Ororito. Amache gagokea mwabeka orugusu. Yebo. Igo bado nchire egasi. Nchire egasi. Ah, buya sana. Iga amange ekogogachama. Eyio nemetana. Oh. Gose chibono ye Ye chinchoke. Eh. Oh. Chikanyera ake chikokora Oh. chinchoke isai. Bono. Bono iga nara agasitogo. Ko Bono bono oria otorigeretie, twaminyokire twarure nyaro, twachire igoro ase orogena rore nesio, twasomire mpaka chibureki twarorire chibureki chietinga chire, bono etogokanyera abwo, ewiki egocha naende entunde ende, ngocha koorokiwa tore naki, bono igoro ange esie. Echi ne ching'ekero chi'omogusii chitari gotoka ande onsi otatiga Ndizi TV oka. Abwo nabo okonyora bagokirera bare, abagaka oyo mwamoruka ng'aki bono ba nya eh nyarigunga nabo bagotoka, ande onsi taiyo TV ende teiyo orakworokie gento eke gusii aa otatiga Ndizi TV. Tiga toragende ebreak, togocha gocha omokubi onde ntokoretere ng'aki ng'aki egosia. Omwana bw'embe bagatebia omwana Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa.